do our tradition for inside this program. If you dey house and you dey look me, yes, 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 you sef, you need to learn this ogbongelicious tradition, because one day you no know whether na you go dey for the hot seat wey dey for ogbongelicious Super Screen TV. So we go follow me do am, Oga Efe Nelson for inside this matter. I don baptize you, so you no suppose add for inside this matter. So make you follow me do am. Naija Tori, talk your own as e dey hot. I no gree o. We go start again. Oya, follow me do am. Naija Tori, I say talk your own as e dey hot. Eh, na now you come. Bring, bring, bring. Talk your own as e dey hot. Bring, bring. One person come, he say now, now, now. You just say bring, bring. Eh, na bring, bring we dey put now. Okay, talk your own as e dey hot. Bring, bring. Na be the hotness. Yes, na be the hotness. So you wey dey for house, confirm tori dey. Una hear wetin I talk before we wrap up that tori for town. Ogbongelicious tori na im dey for town. Yes, yes, this issue of say choice of partner, whether you like am or not, people dey talk say this matter of marry and marry be like university, person no dey graduate finish. University sef you dey graduate, but this one, dem no dey graduate finish. And when e come to choose your choice, a lot of people don, different things dey hold them back. Some people dey say, okay, na because I no see village girl. Some people say because dem no see city girl. Now we dey ask you wey dey for house. Maybe your mama sister pikin dey watch, maybe your landlord dey watch, and him sef, he no get wife and he wan marry, and he dey contemplate which one I go take, which one I no go take. How society see am, how dem dey see am, how dem no dey see am. Now we wan talk for here. Efe Nelson, over to you. I go talk for the ogbongelicious matter. You sef go talk for the ogbongelicious matter. Of course, I'm ready to talk for this one. Okay. And my own take, I wan go straight to the point. Okay. My own take be say city babes na im make sense pass. Whether we like am or not, my own opinion o be say city babes. Why you say city babes na im make sense pass? Now, if we look at it like this now, make we look at from this kind perspective. Now, city babe, one, they get the idea say education is key. And if you are a novice to some kind certain things wey marriage entails, You don dey speak English. No vex. You don dey speak English. No vex. Okay. If person no get the technical innuendos Na you know. of wetin marriage suppose be, the person go make mistake for marriage. Okay, okay. Now, if we dey look say one go village, go marry girl from village. Okay. You know how many village girl wey be say they no sabi even do the same, this normal thing wey marriage entail? But make I tell you, if you go, for example, all those markets dem for inside Lagos Island, you go see girls wey be say dem bring come for village. Wey be say that girl na im dey for the oga shop, and that girl dey help the man dey do different things. So why you dey look for A, you dey look for B? The village girl still get im own positive impact because e dey Which kind positive, abeg, which kind positive impact the girl wan get? Oyibo dey call am managerial acumen. Shey na the person wey dey carry firewood for Nnewi, abi the one wey dey carry for Ughelli? Na im go come. No, na true. Na im go come, you come carry am from village, come put am for Lagos, say make e come handle your business for you. Na that kind person go wan handle your business. Haba na, haba. No, no, see, you know say na from small small dem take dey grow. No be say dem go just carry am for village say, "Oya, start to do." But when dem don, for example, you don bring that person, you don train am, because im get that homely, according to wetin people talk, e fit no be my view, because e get that homely upbringing, e go help am look the business for ground, say this na business wey be say me I suppose put my down. Some people say argue say city girl no be like that. Make I put am to you like this. Okay, okay. You dey try tell me now say even the ones wey dey for city no get that homely nature for body. I no talk like that. I dey talk on the aspect of no be only we dey watch this program. Eh, sure. So people dey wey be say dem buy that market say, "Abeg, if I wan marry, I dey go village." Look. So those people get their positive side. Dem fit get their own positive side o. But me, I dey tell you my own. Say it's of no use say I dey run dey go village go carry wife. All the women wey dey for city, abeg, who wan come dey with them? Who wan come dey with them? Okay. Besides, I no see wetin village person wan do wey city person no fit do pass. Okay. So if I say because I don get money now, I don balance, I come look as if the only person wey I fit go marry na make I run go village. Go marry one person for village wey I believe say better pass the one dey. You know how many incidents of girls wey dem go carry come from village come Lagos, wey dem even come spoil pass even the one wey dey for city. So when you look about this topic wey we dey talk, say city babe and village girl, which one dey make correct wife material? E come trigger my mind to say this wife material, wife material. Wetin be the qualities wey dey make up wife material? I wan ask you again. Now, if you look am well well, first thing first, for me, For you, I like because woman wey dey God fearing. Okay. Wey believe in positivity. Okay. She must get that optimistic view. Sorry say my English wan dey somehow. But that sense say, ah, I wan achieve for life. E must dey there. Okay. E must dey supportive to the husband. You dey get me now? The babe must dey supportive to the husband. Okay. Thirdly, you see, submission. dey very, very, very important. Okay. If woman no dey submissive to the husband, Okay. problem go dey. Okay. So that one must dey. Then she must be very good cook, because me, I no use my belle play. I dey talk am anywhere I go. Okay. I no dey use my belle play. So she must be a very good cook. Okay. And some people dey talk say, Okay, but I go cut you for there. You say submissive, you say good cook. Yeah. Village girls, majority, some of them, they sabi cook. Majority, some of them, before you bend, they don bend head follow you. Uncle, auntie, brother. Yeah. So I dey feel say na these factors dey make even some very rich men, no matter how they rich reach, before you open the compound, you don see the woman come inside. Make I burst your blow blow now. Okay. Make I burst your blow blow. Okay. If you no know, make you know today say most village girl now, civilization don encroach enter those villages wey we dey talk about so. Okay. So if you dey believe say the same way wey our papa marry our mama from village that time, wey dem do yes ma and yes sir and yes ma, come city, come join dem. Now you go see the ones wey dey for village now. My dear, you dey make mistake o. Okay. Because civilization don encroach enter those places. Okay. So now, to me, I feel say if the difference dey between village girl now and city girl, maybe na like 2%. Na 2%. Because the same wig wey dem dey wear for city, village girl don dey wear am. The same makeup wey dem dey do for city, even the village girl sef don dey do am. So wetin come be the going to the village to go bring wife for now? So people wey dey for house, in case you dey wonder wetin we dey discuss about, yes, we dey discuss about village babe and city babe. Which one dey make correct wife material? Maybe you dey for house and you wan reach us for this program. The numbers dey flash for inside that matter. Make e no for lost, we go go for short break. When we come back, we go continue for inside that matter. Super Screen Television is now on StarTimes channel 173. Now our tentacles are extended to give you the very best of sports, news, entertainment shows, current affairs, blockbuster movies, and lots more. Tune in to StarTimes channel 173 and enjoy the very best of Super Screen Television. Now you're talking. So my country people, we don come back. Yes, we say make we go drink some hot tea. Yes, to clear the throat, make e no be like say the throat dey crack one kind, one kind. We don drink tea and we don come back. And in case you just tune in, this na Ogbongelicious Naija Tori wey you fit find for only Super Screen Television, live and direct. Yes, I carry confirm Nollywood star come here, Efe Nelson. And he don tell us say no matter how you wan do the design, he say na city girl na him go choose over village girl. But I tell you, people wey be say dey watch for us, many people go tell you say city girl too tear eye. In fact, they don tear the eye sotey the eye, they don dey swam. Machine no fit swam again. But me, I quite disagree. Okay. Me, I still disagree. Okay. Because I still believe say city babe na still make the best wife. Okay. Whether you like am or not. Okay. Because dem get that brain, that knowledge on how to even take care of man well now, pass even the ones wey dey for village. Make people understand that fact. Say dem get the brain. I dey fear you for inside this matter. So before we go for break that time, we be dey talk about wetin be the criteria wey be say for you, because if I tell you wetin be people criteria for outside, you go first put your hand for jaw, say, "Shoo, na criteria." Some people dey say, "If the nose not straight, I no marry." Some people say, "If you no get better body, I no marry." Some people say, "Body no mean." For me, I dey always tell people say, look, my wife must look good. Okay. Because looking good na good business. For you. For me. Okay. Because I no want wife wey I go marry today, I no go fit carry go outside, go present, give anybody say, "See my wife." Okay. You know, so some men, like, they dey like, even if they marry finish, na inside house the wife dey dey. Okay. They dey follow them go out. You no fit carry the wife comot. You no fit present the wife to their friends. So me, I no see reason why I go marry woman wey I no go dey proud of to go show my friends say, "Ah, see my wife o." You know, that one sef get im own advantage for marriage. Because when a man sees woman wey be say no sabi dress, she no sabi take care of herself, everything na wrapper she dey tie. Okay. You dey get? Like say I get Adewale wey dey call from Oshodi. Talk for the matter, na Naija Tori be this. Adewale, how far? Okay, how you dey? I'm okay, ma. Okay, na only Baba God know wetin dey happen for inside the phone line. Be like say the network get as e be. You say wetin? I want to contribute. Oya, contribute, contribute sharp sharp for inside this one. Please, I want to ask. You want to ask wetin? Yeah, I want to maybe like. Okay, I no dey hear you o. I no dey hear you. Be like say I can hear you. People dey find the village girls. Okay, if you try, if you try. I dey suspect say Adewale dey among people dey want village wife. From im vex now you know, abi. So if you try one number, e no go. If you try the other number, yes, so that you go reach us for inside this ogbongelicious one. All the people wey be say dey give feedback, wey dey say yes and continue for inside this work wey una dey do for Super Screen, I throway salute for una and I thank una as una stand gidigba on top the matter. Yes, wetin we dey talk, village wife and city wife, which one dey make wife material? Abi na village babe before una go come? See, you know say presently now, now, even sometimes when people talk say village girls na sabi cook pass, village girls na sabi cook pass. If you notice now, city girls, they dey even dey go the school, go even learn more. Okay. You understand? Go even learn more pass even those people wey dey for village. Those people dey use account take spoil food. Now we don know say no be account. You know, if you understand wetin I talk now. Okay. Levels don change. Okay. Before na be village. Okay. Now na city. Okay. Because the technicalities don dey say, okay, this is what I need to do. Na wetin I go do be this. Na wetin I go do be this wey go make a happy home. Okay. How many village girl know all those things? Say, if I do this one for my husband, he go like am. If I do this one for my husband, life don dey civilized reach level wey be say you don't need to say because you don get money. You know mistake wey Okay, but make I cut you for there. A lot of people dey clamor for, hey, city girl, city girl, city girl. But I dey see say most city girls, you understand? I don talk to one or two wey dey talk say, hey, I get money, I no go buy motor now because I get money. Because if I buy motor now, they go say, hey, I no good for marriage because I don buy motor, I don achieve. A lot of people dey shy away from that fact. Now make people say they run to the, hey, I dey go village. City girl, if you get money. Orientation matter. Okay, okay. Orientation matter. See, any girl wey you see, like, I always dey tell some kind classy, you know, slay queens, lady wey I dey meet sometimes when we dey talk. Okay. Now, sometimes dem dey talk say men dey run from them because dem get money. Say men dey run, dem no wan come approach them because dem get money. Now, nobody say as a young lady wey dey strive hard, dey hustle for yourself, at least to earn something wey you go put for belle and how you go take help your family. You know, still tell you say if you do that one, say you no get some kind men wey still like such optimistic women. Women. Okay. You get? You have to be a go-getter now. I no fit, like me, I don dey tell people say I no fit marry woman wey go be liability for me for house. Okay. E no possible. E no possible. No matter how I dey rich, say money plenty, e dey throw away for my corner, dey throw away for back and front. I go still want make my wife dey do something. At least to keep herself busy, make her hands dey busy. I no go say because I don hammer today, I don hammer tomorrow, I come keep my wife for house. As wetin now? At least make she broaden her horizon. Another argument be say this so-called matter wey we dey talk about, say na city girl or village girl. Another thing dey just say civilization don spoil moral value of this city girl for inside this matter. Na im make dem no fit consider dem for inside this marriage matter. Abeg, wetin you go talk for inside that tori wey dey ground? It depends on the side wey you dey look am from. If you dey talk say moral values, civilization, you know, la-di-da-di-da, all those things. Now, pikin wey good, good. First thing first. Make we understand that fact. Say pikin wey good, wey get better home training from the parents, wey dem groom well on how relationship and marriage suppose be. No matter the civilization wey that girl get, she go still understand say you have to put your husband first. You dey get me? No matter how the orientation or civilization wey don dey on top of her or dey inside her. Okay, make I cut you. Be like say I get Moses wey dey call from Onitsha. Talk for the matter, na Naija tori be this. Hello, no. Hello, Oga Moses, Aituale. How far? I dey fine. Talk for the matter wey dey ground so. Hello, Moses, you dey there? This one wey come be like say dem dey swim for the background. I no understand. Moses, make you reduce the volume of your TV set. Hello? Hello, Moses. Hello? Moses, I dey feel you. Talk for the matter. Hello, I'm hearing you. Oya, talk. I wan interfere for this matter. Okay. The thing wey dey argue about. Okay. E no hard at all. Okay. Na the thing be say, village girl, me, I go with you. Okay, you go with me, abi? I prefer village girl pass. Okay. Pass city girl. I be village girl. City girl, eh? Hey. Their eye too tear. They go show you say, they go show you say na Lagos dey born them too. Okay. Oh, I go with you, I no mind that guy. Okay, Moses, na the thing wey you wan talk for inside. I know say you no be marry city girl. Okay. No mind am, no mind am. Okay. Okay, you don talk finish? Okay, thank you, Moses. People wey dey for house, yes, the ogbonge person, Oga Ife Nelson, he don talk say na city girl. But person wey be say dey for house, say na say, oh boy, look well, oh, make you look front well, oh. Na village girl na be the koko. So wetin you choose, your point or another person point? You see say people differ and people dey get different different thing wey dem dey choose when it comes to this issue of wife. Now I dey try to you wey dey house, village girl and city girl, which one dey make better wife material? Over to you. Now I dey want. If you notice, people wey dey call, wey their, be like say their telephone dey do like chiki chiki chiki. Na those people wey dem like village girls. Na lie. Dey watch, anybody wey choose city girls now, you go see say the line go clear. The person go fit talk. Na lie, na lie. Na true, because look, the ideology wey dey there be say city girls go always better pass village girls when it comes to marriage issues, whether dem like or not, or dem take am or not. Dem get our mama dem, like, far, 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 far. Na that thing, na the mistake wey most of them dey make now be that. Na mistake. Dem be village o. Na the mistake wey dem dey make be that. Okay. As at that time wey our papa dem marry our mama, yes, you fit still talk say, okay, yeah, village girl better pass city girl. Okay. But now wey me and you sit down for here so, if you see the amount of level wey village girl take tear eyes and tear mouth, e dey reach back of their head. No, you know say you don first talk say person wey good good, person wey bad bad. So no be really time of whether e tear eye or e no tear eye for inside the matter. You fit get, I no talk say all village girls good, but we still dey see good good ones wey be say dem come city, dem dey industrious, dem don help the man. Indo kini? Abeg no dey talk like that. Wetin be Indo wetin? Industry abi na Indo wetin? Dem dey industrious. So because you say you like city girl, e no mean say maybe village girl no good at all. Shey you understand? Like, it depends the kind level. Okay, if I do am on a ratio of 10, okay, I go give city girl 8. I go give village girl 2. Wait o, city, I no talk am again, talk am again. If I do ratio of 1 to 10, me, I go give city girl 8. I go give village girl 2. You are wicked marker. You are a wicked teacher. Na true na. You are a wicked teacher for inside the matter. So people wey dey watch me for house, so too dey talk, village and city girl, which one dey make confirm wife material? Make you no forget say you fit bring your goods and services come this ogbongelicious Naija Tori, come Super Screen Television, make we help you push that your ministry go the permanent side. If you like this ogbonge thing wey you dey see so, you fit go our YouTube, Super Screen Live TV, make you click am, kpakam, our face go show gbagam. If you be say you get feedback and get one ogbongelicious story wey be say you want make we put come front, you fit go our WhatsApp number, tell us say, see, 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 this matter be like say you go draw am come front. I no know whether the people wey be say dem dey behind the scene, the ogbonge people, whether una fit flash the number so that people go dey see for inside this matter. Yes, and the one wey we dey talk about, city girl and village girl, which one dey make confirm wife material? I go go to you. Make I go carry one village girl wey I go bring come Lagos. Be like say I get Felix wey dey come from Gbagada. Felix, talk for the matter, Naija Tori be this. I want to put mouth for this matter. Okay, Felix, talk for the matter. Even village girl sef don scatter o. No good woman for village o. No good woman for village. No good woman for village at all. God go bless you, Felix. My grandmama is there na. No good woman for Lagos. My grandmama dey village. Better blessing go touch you, Felix. Some girls for city wey dem dey well well, wey dem fine, wey dem dey okay. Felix, all the Gbagada girls, dem don blind your eye. No dey. All those people wey dem dey farm for village, dem don even kill village girls. Felix, you hear wetin I talk? All the Gbagada girls, those fine girls wey dey Domino Pizza side, dem don blind your eye now. You no dey see say village girl dey one corner, abi? Felix, no mind am. You dey laugh, abi? You see am, you see am. Okay, Felix, I know say you go change your mind after this ogbonge. You see say when you call now, you see say when you call now, we dey hear am well. Felix, go village straight, no mind Efe, just go village. Tell your mama say you dey find wife, he go give you. Forget all those Gbagada. The one wey don tie wrapper full chest, wey be say na im be the industrious, na im be the wife material, na im be the wife material so. How you take indus? E get some people wey be say if dem see woman wey tie wrapper, dem just say, "God, this na wife material." What is okay, so wetin A get dey different from wetin B dey get for inside the matter. So you see am say e different. See, no, okay, you wey be say you like am, tell me the positive. Make I tell you one thing. Okay, tell me. How you go feel when you dey for house? You dey for house now. As let me put yourself for my shoe now. Okay, na you be the man, na me be the woman. Okay, okay. Me and you come dey for house as newly married couple. Okay. You come dey for house now. I come come as woman. I tie wrapper in the morning. Okay. I tie wrapper for afternoon. Okay. I tie wrapper for evening. Okay. For night, I tie wrapper. Okay. I wan sleep, I tie wrapper. Okay. 1 month, I dey tie wrapper. Not even one single thing to even take attract you as your husband now. Say, "Ah, this my wife." So you wan tell me say, no be say dem go dey tie wrapper every time, but you wan tell me say village girls, dem be totally, dem dey bad for dressing. Most of them still dey civilized. Make we talk am on the real level. If you go get some people village wey I no wan call now, make dem no come dey vex for inside the matter. You go see say most of them, dem dey civilized. Dem grow up for village, dem school for village, dem do things for village, everything na for village. But dem get little, I don get. You know the problem wey dey for such people be say, once dem, as dem dey civilized, as you talk so, if dem come city, then dem worse pass. Not be all of them. Dem go come worse, come tear eyes pass. Not be all of them. Not be all of them. Yes, okay, okay. Okay, Moses don call back from Onitsha. Talk for the matter, na Naija Tori be this. Good afternoon. Okay, good afternoon, Moses. Happy morning. Talk, talk. I don call before. Okay, I see am. Well, I wan tackle this guy. Tackle am. Tackle am. All village girls, tackle am. See, eh? I prefer village girl. I no village girl. If they cook for you, go, you go bite your tongue. They get respect. Okay. They neat. Okay. They fit cook. Okay. They fit do everything. Okay. Village girls. Say that again. They go fight. Okay. Moses. Moses. See. Tell her. Hello, hello. I dey feel you. Hello? I dey feel you, Moses. I for like ask Moses whether he don marry. Then he go tell me if na village he go marry from. Don't bother about that. Moses is happy and married. Don't bother about that. Moses, na true true say na you help the Israelites. Na now I know. Na true. Na now. See, people like Moses dem wey dem dey talk say dem wan go carry wife for village. Okay. Na dem marry city girls pass. Na dem marry city girls pass. I wan fight am on top this city girl village matter. Make I fight am small. Make I go for small break. I go come back. No shaking. We still dey Naija Tori. E dey hot. Super Screen Television is now on StarTimes channel 173. Now our tentacles are extended to give you the very best of sports, news, entertainment shows, current affairs, blockbuster movies, and lots more. Tune in to StarTimes channel 173 and enjoy the very best of Super Screen Television. Now you're talking. So my country people, I don come back. Yes, I tell una say I go beat am. E don dey beg, e don dey hala. Village girl, village girl, village girl, don dey beg. If I hear say I dey beg. E dey beg, e dey beg. If I hear say I dey beg. E dey beg say e want village girl. Say Moses, I no know say na so village girl good o. For wetin? Now e don dey beg. E don dey change mind. See, Moses call the other side dey talk say, Forget. Village girl na cook pass. Village girl na do this pass. Village girl. You know, you city girls like, if you see the kind soup wey dem dey cook, Which city? You go even fall in love. Shawarma soup. Shawarma soup wey be say the onions go dey go. Moses dey forget say na during our mama time when dem dey for village. Okay. Na village girls make sense. You see the present village girls, ah, abeg you forget. Everything about village dey cool. You wey be say dey for house, I know say na confirm village girl. Na you see as wife material. If you say village girl no be wife material, consider our mama dem. Your mama too no try. Your papa too no like am. Abeg, no let civilization go change your eye. No let am make you dey feel say one thing, one thing. People wey know the koko, people wey know how e be. I don see plenty, plenty people wey be say they get money, they rich on top the matter. But if you reach their house, you just see one woman just come, just kneel down for you, give you food. We just do a lot of things. You go know say na confirm village woman. How many village girls dey kneel down these days? They dey kneel down. How many dey kneel down? They give husband food. Charles dey come from Ikorodu. They dey kneel down here. Please, Charles, say something. All village girls. Hello, hello. Hello, Charles. Talk for the matter. Yes, I wan chook matter for that una talk wey una dey talk. Okay, okay. The thing wey happen be say e dey depend on the place wey you get wife from. Okay. Some wife dem come, dem dey bring them up for city and they get manners, they get everything. And some women dey bring them up for village, but they no get manners. And the thing wey dey for marriage na manners. And anywhere wey you choose wife from, make you get your own wey be your luck. wey you go get. Okay. If you wan talk am well well, na home training na im be wife. Okay. Okay. Charlie. Charlie have said it. Okay, Charlie, dey talk. Okay, Charlie don talk. He don debunk one of the sides wey we dey talk say home train. No, no, Charlie, no, Charlie dey middle. No talk am. Charlie say. Oh, lolo. Charlie, should I call you Charlie? Charlie say. Charles say na city. See, he talk say, make I tell you. He say na home training na im be wife. Whether na see, so Charlie sef, he choice, whether he confuse, whether he dey middle, I no know. But for that ogbongelicious one wey you don do for inside the matter. He say home training. The last thing I hear wey he talk na home training. Meaning say city girls dey get home training, even pass village girls these days. Which city girls? Wey be say every time dem dey Instagram, you know, but village girl, honey, welcome o. Honey, wetin? Oh, please, don't say that. Honey, fire. Forget that thing. How many village girl dey do honey welcome these days? Okay, make I tell you wey dey talk say city girl. Maybe somebody dey for house, he wan make choice. Wetin be the positives of city girls? Now, the thing be this. Oh yeah, make we hear. Make we hear. City girls dey more mannered. See as she dey use im hand. Yes, I need to. Oh yeah, tell them. Understand say the matter dey hot. Tell them. Now, city girls. Okay. Apart from the fact say dem dey civilized. Okay. Dem get that technical know-how on how marriage suppose be. Which one technical come enter inside now? No, in short, I no add innuendo. I for add technical innuendo. Na electrician we be. I for add technical innuendo join am so that the matter go big. Okay. E go dey ambiguous. Okay. Gargantuan. Okay. City girls, dem know how to take care of man now pass village girls. How? Now, a city girl know say e no go only leave work for only im husband to dey work. E know say she sef must go one way or the other, go strive, make money come, make the husband sef. So that e no go dey one-sided. Both husband dey make to take care of family, the wife sef dey. Village girl still dey hustle, no matter im own capacity. Na firewood dem go carry, na im wan take hustle take. Why be say if dem talk about village girl, the next thing wey go come your mind na firewood? Na firewood we dey chop. Wetin village girl wan carry again pass firewood? Na firewood we dey chop. Wetin dem wan carry again pass firewood? You no fit carry another thing. Wetin dem wan carry? Mango no dey, ube no dey. Wetin be that one? They no dey sell for market. Abeg, no dey talk like that. Our country economy na ube and firewood dem tell you say they take. You are weak. Oyibo man go talk say, give a girl child, train a girl child. Give, make. I wait, so you man wan think am. You dey say oyibo man tell say train you. You dey tell me say village girl, no, on a serious matter, na say we dey talk the tori now. You dey tell me say totally you no see any good thing for inside village girl. If I too see any good thing for village girl, maybe na the ones wey dey go fetch water for river, the ones wey dey go carry firewood. If you go village now, you go see a lot of village girls wey be say dem dey go university from that their village. You don hear dem speak English before? No confuse. Wait, wait, wait. No confuse. You don hear dem speak English before? No confuse, no confuse say person accent with im ability to speak. Na two different things. Dem no even dey hear sef. Na two different things. Dem no even dey hear. Make I tell you, no go dey look say over standard. You come go follow city, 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 say standard. Then wetin go come happen to the village? The ones wey I no know about some people, me, I know about myself. That's why I say na my own opinion for the matter. I dey hear, I wan know the positive because you never even talk the thing wey be say go convince me. You dey talk of industrious, industrious just now. City girl and village girl, which one dey more industrious? When you talk about Which one get that? Hold on na. You no go fit take am. No matter how you bend the English, bend the word, you no go fit take am comot for the fact say village girl dey hardworking. I no tell you say city girl no. Hardworking in what sense now? I no tell you say Sam dey call from Bariga, make we talk for the matter. Hello? Sam, talk for the matter. Sam, how far, jare? Yeah, can you hear me? We dey hear you, dey feel you. Yeah, my name is Sambugi. I'm calling from Bariga. Okay. One of your friends have said something very unique. Okay. You understand? I dey feel you. Marriage depends on the home training. Okay. And when you go to villages now, Okay. everywhere is developed. Okay. You talk am. You can see electricity everywhere. Okay. No, in fact, there's nothing like village girl again. Bam. Okay. You understand? Okay. But I prefer village girl more than township girl. Okay, thank you, sir. That's where I'm going. I want to call a spade a spade. Yes, sir. Yeah. Proudly. Yeah, my name is Sambugi Agedigiba from Radio Nigeria, Bond FM 92.9. Oh, you too much, sir. I get that your CV wey you say you don talk now. Sam, at one level, you carry me go up. You come knock me for ground. That is what happen when you stand close to Third Mainland Bridge. Shey you dey see? I dey say if you correct like me, you know. Oh, all my village people. Yes, Mazino is a proudly village girl. City for life. Yes, proudly village Isoko girl. City for life. Now you sabi all the people wey be say dem dey support city. Abeg, abeg, abeg. We wan hear una voice, 'cause e be like say na we dey win. Up village. Where all the city people wey like city babes? Where dem dey? Up village, up village, up village. Please, my city people. Area. Mona call now. City don off. Na network no dey work again. Na network no dey work. Dem go still call for the matter. Dem go hear for this matter. I'll carry my firewood dey go house. Abeg. Na by firewood and wrapper wey dey tie. Abeg, leave am. Dem see, we see dem. How many dey develop for their thinking? They just dey na village setting, village thinking. You never hear men talk say there's something I like about her, just being naive. Never hear am. Oh, just being naive. You never hear am. You don hear am. Dem want that innocent touch. Dem no want person be say the same innocent touch wey go carry come Lagos, carry come city, wey be say go come innocent touch now go come change from innocent. E come come innocent. Everything dey upgrade. Everything dey upgrade. Upgrade. So people wey dey for house, abeg. Thank God say una dey see from this light say fine, dem dey talk say village chicks dem, dem don get hope for the matter. But as we dey drag reach, people dey marry every Saturday. As city girl dey marry, na so village girl dem no dey gree. Dem dey for the. How many you dey see? How many you dey hear? I don go to village where You know how many village girls dey run come city so that people go marry them? Ah, as they no see husband again. They dey change location. They dey change the location. Sure, they dey change the location now. My God. Because nobody dey gree go village go carry come city again. So they dey change. They dey migrate like the when Moses carry people from Israelites from Egypt come back house. Na so they dey migrate now. Village girls, I know it's not true. We know it's not true. Let me tell you something. See, ma tell una something for inside this matter now. Village girl get your own positive, city girl get your own positive, but you no go argue, you no go follow me drag. You no go drag for the fact. Now, I will try wan highlight some of the important. And Kemi dey come from Yaba, talk for the matter. Hey, Kemi, I know say Kemi go talk say, abeg, Kemi, come talk for the matter. Good afternoon. Kemi, good afternoon. How you dey? I dey fine. How you, how things? That man wey dey talk, that man, that man. You, where you come from? No be from village you from. Which village? Eh? Which village I come from? No be from village come. I no come from village o. Eh? I no come from village. I no hear you o. You no talk o. I come from Nigeria. Na from village you sef come now. Because you don come town now, you come dey open, you dey raise your shoulder. Say village girls no good, village woman no good to marry. Eh? How many village girls good to marry? All this our mama, all this our mama, no be from village they come. Kemi, na our mama dem time be that. Na from village they come na before they come be city woman. Kemi, na our mama dem time be that. When they never tear eye reach ear or tear mouth reach nose. Kemi is a good girl. Iya, iya, oh. Abeg, which people are offended? Kemi is a good girl. Iya, iya, oh. I no know whether all the city people, na God just hijack una network. I tire today, oh. God just hijack una say, make una know say na confirm. But as we be say we wan talk for this one, correct Efe Nelson, person wey stand by im ground, stand by ground. You get your opinion, I get my opinion. The beauty of life be say, if you talk your opinion and e good for you, and I talk my opinion, no be quarrel be that. E be say you believe in that thing, and that's when I be maturity, the ability to dey flexible for inside this matter. So confirm Efe Nelson. I don't know whether you get one last word wey you wan tell people wey dey for house. Believe in God, put God first in whatever you do. Okay. Shake it now. So my people wey dey for house, na so we want to end this ogbongelicious Naija tori for this one. Until next time when we go come your way again, my name na Precious Mazino. The only opinion wey suppose to count na how you see yourself, no be how another person define you. Twale.